Nan mitthli tam deuh a tlak paoh le nan sualnak kha tam deuh a thiang lai. Cucaah zeitik hmanh ah Bawipa nih rian a ṭuan lo ahcun mitthli tlak khawh si lo. Thiang Thlarau nih rian ṭuan i mitthli thlak sual si i lawm law zalong tein na mitthli ka thla thluahmah ko. Na dam thluahmah, na luat thluahmah lai. Nai sum ahcun luat lai lo. Nai sum luat lai lo. Nai sum luat lai lo. Khakha Bawipa tuahmi lawngte. Bawipa tuahmi lawngte. Nawl a ngai kho lomi hodah an si ti si ahcun a minung hawi, a minung hawi mithmai a zohmi an si. A minung hawi mithmai a zohmi nih Bawipa nawl an ngai kho lo. Hi Cathiang nih hin nan hawi duhnak kha va tuah u ti um lo. Nan hawi hna sinah khan ceunak bantukin va ceu u. Nan hawi hna sinah khan cite bantukin va al u a kan fial. A lamkaltu si a kan fial Bawipa nih. Cucaah minung lungton kha Bawipa nih an fial lo. Amah lungton kha Bawipa nih an fial. Cucaah cun zeitik hmanh minung lungton vaa zuam hlah. Minung lungton naa zuam paoh si ahcun Bawipa nawl na ngai kho ti lai lo. Bawipa nawl na ngai kho ti lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa lung a tongmi nih hin minung nunnak an thlen. Bawipa nawl a ngaimi nih hin minung nunnak an thlen. Cucaah Bawipa nih ka nawl te ngai ko a ti. Nawlngaihnak aa tlaihmi cu fahsakmi an ngei lo. Atu nai kan pastor pa nih ka farnu kha kha tin amah nih a duhnak a dir. Nawl ngaih cu mah kha si. Hika theng tin a dir lai a tinak hmun ah a dir. Cucu nautatnak a ngei lo. Amah seremnak ah a dir lo. Amah seremnak cu bak ah si ko nain pastor pa nih hika ah na dir lai a tinak hmun te a dir tikah ka kha nawl ngaih. Khat lei ka chim si ahcun a duhnak a kaltak i a duhnak a kaltak i pastor pa duhnak chung aa ṭhial. Pathian fale cu kan duhnak ah ṭhutdir si lo. Bawipa nih a kan chiahnak hmun paoh kha cohlan khawh a hau. Bawipa nih a kan chiahnak hmun paoh cohlan khawh a Cucaah cun nawl a ngaimi Joseph nih cun a ule nih khor chung an thlak tikah aa phisin lo. Khor chungin luat kha aa zuam hlei lo. An thlaknak hmun te ah khan Bawipa a bochan. Bawipa nih a ka chiahpiakmi, Bawipa nih hika hin nun cawnter a ka duh ti kha a hngalh. Cucaah Ishmael si an zuar zong ah Joseph nih a nunnak lamthluan ah ai phisinmi um lo. Pakhat hmanh aa phisin lo. Zei ruang dah aa phisin lo ti ahcun Bawipa nawl a ngaimi lungthin nih cun sual an kan puh tikah kan i phisin lo. Minung tampi cu kan i phisin zungzal. Oh, sual na ka puh tik a hmaan ko ee. Kei cu mi palh ka si ko ee. Nangmah mi sual nu ka ti tikah hin ka sual taktak ko ee. Kan ti lo. Kan sual lonak kong kha kan chim peng. Kan sual lonak kong kan chim peng. Cucu hodah si? Nun aa hmu lomi. Nun aa hmu lomi. Hodah nun aa hmu? Bawipa kha a zoh pengmi. Bawipa a zoh pengmi. A thiang tukmi Bawipa hmuh ahcun a thiang tukmi Bawipa ton ahcun zeitluk in dah misual kan si timi kha a lang bak ko. A lang bak ko. Cucaah Bawipa nih amah he hawikomh a kan fial. Amah he hawikomh a kan fial. Cucaah Bawipa he um ti loin minung he tam tuk na um sual si ahcun minung ruahnak nih khan na nunnak a hmunhma lak thluahmah la. Sihmanhsehlaw Bawipa he hawikomhnak na ngeih ahcun Bawipa thinlung nih khan na nun an tei thluahmah lai. An tei thluahmah lai. Cucaah cucaah Bawipa hawikomhnak kha caan tampi na hman a hau. Atu cu Bawipa he nakin minung he tam deuh kan i komh caah Cathiang nakin Facebook kha tam deuh kan rel caah Facebook i a ummi bia nih kan thinlung a kan uk. Pathian bia ah caan tampi a pemi nih khan Pathian bia khan chung a tampi an luhter caah Pathian bia nih cun nun a rem. Pathian bia nih cun nun a cawm. Sihmanhsehlaw minung bia nih cun minung ruahnak chungah kar a kan hlanpi. Pathian bia nih cun Pathian thinlung chungah kar a kan hlanpi. Cucaah Thiang Thlarau hruai ning in ṭhutdir kha biapi tuk. Cu Thiang Thlarau hruai ning in ṭhutdir timi cu na thinlung chung i Pathian bia rel duhnak a um lio caan paoh ah khan Pathian bia zawn hnawh colh. Na thinlung i thlacam a chuah paoh ah khan a caan a rem zong rem lo zongah thlacam. Zan timi na thinlung chuah zongah tho cam. Te ah kha lio caan te kha Bawipa nih bia an ruah duh lio caan a si. Bawipa nih an chawnh duh lio caan a si. Bawipa nih cawnpiak an duh lio caan te si. Bawipa nih biaruah an duh lio caan te a si. Atu cu Bawipa nih kan auh lio caan a tong loin kanmah kan sirem caan ah Bawipa ton kan tim. Cucu Thiang Thlarau hruai ning a si lo. Nangmah thinlung in nangmah thinlung sawsawh in na kalpi caah cu nangmah thinlung kalpi mi cu hmual a ngei lo. Zeiruangah nawlngaih timi cu mah thinlung in kal si lo, khatlei thinlung in kal a si nawlngaih timi cu. Cu ruangah nan thinlung i Bible rel duhnak a chuakmi a chuak sawsawh lo. Thiang Thlarau nih bia an ruahmi si. Cucu nawl ngei cu si. Nang cu kha bantuk i Bawipa nih bia an ruah lung chuah lio ah khan thil dang thil dang na tenh lengmang. Ka man lo, ka man lo, ka man lo ti Bawipa ka na thawn lengmang. Cu Bawipa na thawn lengmang caah Bawipa aw nih nun a remmi nun ah na phan kho ti lo. Bawipa aw nih cu nun a rem zungzal, nun a rem zungzal. Bawipa aw nih nun rem lo ti um bal lo. Cucaah Bawipa nih bia kan ruah khawhmi si a har tuk. Bawipa nih kan hruai khawhmi si a har tuk. Nangmah a fim a hau lo, nangmah a thiam a hau lo, nangmah a ṭhawn a hau lo. Sihmanhsehlaw a fimmi le a ṭhawngmi le a thiammi le a hngalmi pa nih a duhnak sung an hruai khawhmi kha pi tuk. Pi tuk. A kut tu kha fek tein naa tlaih kha pi tuk. Nangmah duhnak na van hlawt tami kha biapi tuk. Tutan ah hin Bawipa tuzan thawk in na nawl ka ngai cang lai tiah bia nan khiah man ah thluachuah nan co colh la. Amah ka khan. Na ngai ri nai sai lo mu. Nawl na ngai ri nai sai lo. Bawipa tuzan thawk na nawl ka ngai lai na van ti man ah khin na sualnak tam tuk na hmu la. Mak khawh ning cu. Nawl ngaih hmual a ngeih khawh ning cu na ngai lo cu tu hi. Atu ka kan la le nikhat ni kan zuan tak cang hna la le nawl ngaih ding ra cang la. Rak ready ko. Ni ni Bawipa na phuanmi bia vialte aa thok thluahmah cang la. Aa thok thluahmah cang la. Rak ready ko. Minung lei zoh lai ci. Minung lei na zoh bak ahcun tlolh cang la. Chim duhmi cu atu hmanh na nawl ka ngai cang lai na van ti hmanh ah khan zeitluk in khan na nun aa hmuh. Na sualnak a lang thluahmah cang la nawl ngeih ram naa thawk bak in na sualnak kha. Cucu a lang lawng si rih, a lang lawng si rih. Sihmanhsehlaw nawl na van ngeih ahcun nawl na van ngeih zei dah cang lai? Jesuh Khrih nun kha rianṭuan thluahmah cang na chung ah pil thluahmah la. Nawl na van ngeih cang kan. Atu cu nangmah sualnak lawng a lang rih. Cucaah sualnak hi phuan a hau. Sualnak phuan a hau. Pakhat le pakhat i ngaihthiam a hal u. Atu in nan luat tik zongah nuva hna nu nih na palnak vialte na hmuhmi kha na va sin a phuang dih. I thup hlah, thup hlah. Bawipa nih tutan ah an ruahmi bia vialte kha Bawipa sin na phuan lawng a za lo. Thup lo tein phuang law na va sin phuang dih. Na nupi sin phuang dih, na fa sin phuang dih. Pakhat le pakhat ngaihthiam i hal u. Pakhat le pakhat ngaihthiam kha hmual a ngei taktak. Hmual a ngei taktak. Zei ruangah kan Bawipa sin i ngaihthiam kan halmi kha hmual a ngei tukmi a si ko nain Bawipa nih a kan fialmi nawl ngai tein kan tuah tikah ceunak bantuk i kan ceunak kha a lang. Kan ceunak kha mi nan hmuh tikah Bawipa an hmuh. Cucu minung sunparnak caah kan tuahmi si lo. Cucaah cun sual phuat ka si loin mah sualnak tu hmu i aw kha ka dawt rak ngaithiam. Cu hlan vialte kan dawt ko rua ka rak ti lio zongah a tling lomi keimah dawtnak men sawhsawh in keimah serem ning sawhsawh in kan dawtmi rak ka ngaithiam. Nu zong nih pa zong nih fale zong nih nu le pa zong nih pakhat le pakhat sual phuan hmual a ngei tuk. Khrihfabu thlacamnak nan ngeih zongah nubu thlacamnak nan ngeih zongah nan sualnak phuang u. Mi nih an nihsawh dingmi kha ṭih hlah. Nannih cu ka sualnak ka phuan sual ahcun a kan nihsawh lai. Ngai hmanh biathli kan chim la. Na phuan ruangah khan nangmah kha a sual bik na si hlei lo. A phuang lomi nu kha a thiang bik si nai sai lo. Na phuan tikah minung hmai ka phuang tiin ruat hlah. Bawipa hmai in ka phuang ti ruat ko law mi nih an nihsawh ti ka lawm fawn ko. Mi nihsawh ka ṭih hlah. Mi nih an in hmuh ning hi Bawipa nih a hmuh ning si lo. Chim duhmi cu nawl a ngaimi nih cun minung kan ṭihmi kha si lo. Minung kan ṭih lo kan ti tikah minung kan nihsawh nih a si fawn lo. Atu cu pakhat le pakhat ral nan i veng. Thangchiat le nan ṭih tuk. Dawtmi u le nau hna, Bawipa sunparnak pek nan duh ahcun nangmah hi na mualpho ta hau. Nangmah mualpho lo in Bawipa sunparnak pek khawh si lo. Zei ruang ah dah mualpho na ṭih? Zei ruang dah mualpho na ṭih? Nangmah cu miṭha na si ṭung lo. Cucaah nangmah miṭhalo nu an ti tikah cohlang ko ca. Na hman tuk. Ka maw? Na palh lo. Keimah cu miṭhalo taktak ka si. Na ka hngal thlu rih lo. Na ka hngalmi nakin ka sual deuh rih ti hmanh u. Ho dah sual phaw ngam ti la? Na chimmi a dik ko. Ephesi hlah hau lo. Na ṭha lo in ti tik ka ṭha taktak lo. Ho ho dah Bawipa hmai a ṭha? Kei zong ka tling lo. Ka maw kan tluk lo. Cun rak ka bawm ve. Ka ṭhat khawhnak ah rak ka bawm ve. Keimah hi nawl ka ngai lo tuk. Nawl ka ngeih khawhnak ding tha rak ka campiak ve. Nan sualnak phuang u. Bawipa bia a si. Pakhat le pakhat kha ti Pathian kan fale nan i ton tikah nan i ton tikah pakhat le pakhat nan sualnak hi phuang u law ti thlacamnak i bawm u ti. Nannih cu nan sualnak nan thu dih cikcek le sualnak thu bu bin kha nan cam tikah hinta Bawipa nih an cohlan na la. A thiang lomi le thiang bantuk in um din Bawipa nan cohlan na la. Zia mualpho nih mi nih a kan nihsawh lai, mi nih an nihsawh pipi lo. Bawipa nih an ngaihthiam mi kha bimi si. Bawipa nih an nihsawh tu ṭihnungmi si. Mi hmai ah ṭhat i zuam hlah u. Mi hmai ah fel i zuam hlah u. Mi nih na fel deuh duh fawn hlah u. Zeiruangah mi nih an hmuh ning an chim. An hmuh ning an chim. A dikmi an chim lo, an hmuh ning an chim. Ngai mu. An hmuh ning an chim, an palh lo, an palh lo, an palh lo. Mi palh phaw hna hlah u. An ruahnak an chim tik an palh naisai lo. An ruahnak pei si ko cu. Ka ruahnak ka chim ti ko lo maw? A ruahnak chim ko si teh nang nih biapi ngai na ruah cu. Na thin a hang hoi cu. Han ning lo a ruahnak na chim ko cu. A ruahnak cu a si tinak si lo. Bawipa nih bia a chim ahcun kan sining ah kan ti. Zeiruangah amah lawng nih kan thinlung a hngalh. Amah lawng nih kan ruahnak a hngalh. Zei bantuk lungput ah bia kan chim ti a hngalh dih. Zeitluk biadawh na chim zongah minung nih cun na biadawh an lak lai. Na biadawh ah khan miṭha nan ti lai. Nang nih Bawipa nih cun na thinlung khoi ka an dah rat. Hi pa nih hin hi bia hi a lungtak na chim maw, dawtnak na chim maw ti a zoh lai. Na thinlung murua hmutu nih biadawh na chim ruang an cohlang lai lo. Tinhmi ṭha in, ruahnak ṭha in, lungthiang tein, amah ṭihzah bu in, dawtnak thinlung taktak he na chimmi bia tu ah khan Bawipa i lawm. Cucaah mi nih zeitindah an ka hmuh lai timi in nan thinlung nan chiat caah Bawipa nawl nan ngai kho lo. Nihin hi Bawipa nawl ngeihnak ah a kan dawn tukmi cu kan minung hoi an si cu. Na pawngkam an si cu. Ngai u. Pawngkam nih influence tuah ning kan si lo kan nih cu. Pawngkam tu kan mah nih nun hrawm ning si cu. Jesuh cu vawlei cung ton len lio ah khan misual hna hawikom a si hmaan. Misual hna hawikom a hmaan. Sihmanhsehlawh an tuahmi sualnak chung a lut lo. Sualnak chung ummi tu hna kha a khamh hna. A chuah hna. Muihnak a va ceu. Muihnak a va ceu. Mi sualmi ka huat ding a si lo. An sualnak cu luatter kha Bawipa nih kan fial. An sualnak va tuah ve an fial lo. An ruahnak vai hrawm ve kan fial lo. Sihmanhsehlawh an ruahnak cohlan piak tamnak u hna an ruahnak kha anmah hmuh ning te si ve ko. Na palh va ti hlah. A hmaan a chimmi kha a hmaan. Zeiruang a hmaan? Amah hmuh ning pei si cu. Mi hmuh ning kha a pal ti khawh si lo cu. Kha tahchunhnak ah keimah kha mi ṭhalo nan ka ti ka ṭha khe lo. Le nan ka thim lo nanmah nih cun mi ṭhalo nan ka ti nan ka thim lo na Bawipa na ka thim. Na ta ning a ka tling lo. Bawipa nih ka tlin ruangah ka thim lo. Ṭial Lian Thang cu ka nawl ngai lai ti hnga. Ṭial Lian Thang cu a ṭhat ruang a thim lo. A nawl ngaitu ding a thim. Bawipa nih vawlei cung mi ṭha thim mi ka thei lo. A nawl ngaimi cu thim hna. Bawipa nih a hmanmi paohpaoh nawl ngai lomi ka hngal fawn hna lo. Nawl an ngai dih. Sinain mi ṭha an um fawn lo. Mi ṭha ho an um lo. Nannih cu mi ṭha nan uar. Nawl ngaimi nakin. Zeiruangah nangmah thinlung a ṭhami, nangmah hmuhning a ṭhami, mi lungton naa tim ahcun ngai hmanh u minung tampi nih cun Bawipa lungtonnak kan tuk minung lungton a fawi deuh ding nan ruah cu minung lungton khawh si lo. Minung lungton khawh si hrimhrim lo. Nai fiang tuk la nihin ah na nupi lungtong bak lo kha. Midang cu hrat tuk hrat tuk hrat tuk. Na pum khat bak a simi lungtong nai sai lo. Zeiruangah minung lungton khawh si lo caah. Zia ton kho lo ai thleng lengmang minung thinlung cu. Pathian thinlung ai thleng bal lo. Pathian lungtonnak fawi mim lo. Nannih nih cun Pathian lungton ca har tuk nan ti cu. Zeiruangah a lungtong bal lo cu ta. A nawl zong ngai bal lomi nih a lungton khawh lai. Tep hmasa ca. Nawl ngai hmasa law lungton a har har lo na hngalh lai cu. A nawl ngai bal lomi lungton har tuk ti si kho lomi thil si. Ka chim duhmi si dah si. Thiang Thlarau nih a ka hruai na ti ahcun na thinlung nih khin Bawipa kha zoh peng a hau. Pathian fa na, na ti lai ti ahcun Thiang Thlarau nih an hruaimi an si hau. Thiang Thlarau nih hruai lomi fa nih Pathian fa si kho lo. Pathian fa a simi nih Thiang Thlarau hruai lo si kho fawn lo. Thiang Thlarau nih a kan hruainak cu Pathian fa kan si tette. Pathian fa kan si cu Thiang Thlarau kan hruai ruangah. Thiang Thlarau nih kan hruai cun Bawipa Jesuh hnu ah kan hruai. Bawipa Jesuh hnu kal a kan cawnpiak. Bawipa Jesuh nun kha kan cawnpiak. Bawipa Jesuh sin kan zul. A nawl ngeihnak in Jesuh kan zul. Nawl ngei lo in Jesuh zul khawh si lo. Rak ka zul u. Kan nawl hi cawn u. Jesuh kan nawl hi cawn u. Vancung khua i nan pa a tlin bantuk in tling ve u. Tlin timi cu nangmah ṭhatnak in tlin kha chimnak si lo. Nangmah felnak in tlin kha chimnak si lo. Ka nawl ngai u law keimah tlinnak kan hrawmh hna lai. Keimah thawng in nan tling lai. Jesuh lawng a tling, Jesuh lawng a tling. Cucaah mi zeihmanh Jesuh nawl a ngaimi cu Jesuh chung um caah nangmah tlinnak ruangah si loin a chung an um caah a tlinnak an hrawmh i cu a tlinnak an hrawmhmi cu Pa Pathian nih a van zoh tikah nangmah ka hmu loin Jesuh lawng a hmuh caah Jesuh thawng in nangmah cu mitling an ser ve. Kha Cathiang kau ding in Jesuh min kan sawm hna. Jesuh hodah si timi kha thuk deuh ka van lut tuah lai mu. Colossian a ngan pakhat. Zeiruang Khrihfa nu Jesuh nan si caah Jesuh zohchin a kalmi kan si caah Jesuh in ai fian taktak a hau. Jesuh fian nih a biapi taktak. Nangmah fiannak in Jesuh fian kha biapi deuh. Colossians chapter 1 verse 15. Kolos a ngan pakhat a hme hlei nga. Kolos a ngan pakhat a hme hlei nga. Kolos ngan pakhat a hme hlei nga. Christ is the visible image of the invisible God. Jesuh Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si a ti. Jesuh Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si ti. Christ is the visible image of the invisible God. Ni na hmuh khawhmi vialte hi hmuh khawh lomi in a rami an si dih zapi tein. Cucaah ti Bawipa lamkaltu an si dih e ti ka chim duhmi cu Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah minung kha hmu loin minung phen ah a van hmangtu Thiang Thlarau mit in zoh tikah Thiang Thlarau hmuh khawh a si. Thlarau mit in zoh loin Thlarau hmuh khawh a si lo. Minung tisa mit nih Thlarau hmu kho lo. Cu ruangah Adam thinlung nih cun Bawipa hmu lo. Adam thinlung nih cun Bawipa hmu lo. Bawipa hmu lo. Bawipa na zei ti? Kei cu a ti. Misual he miṭha he an dihlak cungah kannih ka tlanter ee ti. Misual le miding ka thleidang lo ee ti. Ka dawt dih hna ee ti. Nang le kei cu misual le miding kan thleidan. Bawipa Jesuh nih kan dihlak i kan dawt i kan dihlak caah ni a ser, kan dihlak caah thaw a ser i kan nung dih hna. Cucu kan fel ruangah si lo, kan ṭhat ruangah si lo. Bawipa nih kan dawt dih. Cu ruangah pakhat le pakhat i daw u. Cu ruangah pakhat le pakhat i ngaithiam, pakhat le pakhat i zaangfah u. Chim duhmi cu Thiang Thlarau nih an hruai si ahcun zeizong vialte thi le sa in hmuh khawhmi phen ah Bawipa rianṭuannak um zungzal. Bawipa na zeidah tuah, Bawipa na zeidah tuah, Bawipa na zeidah tuah. Atu cu thlarau mit kan var lo caah thi le sa lawng kan zoh zungzal i thi le sa phen a rianṭuanmi thlarau kan hmu lo caah Bawipa khuakhannak kan hngal kho lo. Bawipa pakhatnak kan hngal kho lo caah kan si a vang zungzal. Chim lo dingmi kan chim, tuah lo dingmi kan tuah. Kha van zoh rih hmanh u. He existed before anything was created. Zei zeizong vialte ser hlan ah hin ti amah cu a rak um cang a ti. For through him God created everything in the heavenly realm and on earth. Pathian nih amah thawng in ti van siseh vawlei siseh a chungmi vialte hi amah ser a sermi hna an si ti. Jesuh Khrih thawngin Pa Pathian nih hin van thil siseh vawlei thil siseh zeizong vialte hi amah nih ser dih. He made the things we can see and the things we cannot see. Kan hmuh khawhmi siseh, hmuh khawh lomi siseh, Bawipa nih a ser ti ee. Zoh hmanh u, zeidah ti rih? Such as, zei bantuk ti, thrones, siangpahrang ṭhutdan si hna seh, kingdoms, pennak vialte si hna seh, rulers, uktu vialte si hna seh, authorities, nawlngeitu vialte si hna seh, in the unseen world, hmuh khawh lomi ah thlarau ṭhalo vialte zong khi Bawipa kut tang an um dih. Jesuh Khrih cu khuachia vialte hna siangpahrang zong a si. Thlarau ṭhalo vialte siangpahrang zong a si. Cucaah rak ngai hmanh u. Bawipa nawl na ngaih ahcun Jesuh Khrih nih an umpi lai caah thlarau chia nih an tong kho lai lo. Thlarau chia nih an tong khawhnak cu Bawipa he hawikomhnak na ngei lo caah nangmah le keimah ca kan ṭih lo. Sihmanhsehlaw a nawl kan ngeihmi pa Bawi Jesuh kha thlarau thial cu a hmuh zungzal caah amah thawng in a kan ṭihmi si cu. Tawk man u, atu Jesuh nih an hruai selaw, Jesuh nih an hruai selaw, Jesuh kut i tlaih cuahmah law, zei bantuk thlarau chin an tong ngam la? Nangmah an ṭih ruang a si lai lo. An tlaitu pa Jesuh a ṭih lai. President Biden pawngah kal lengmang law aho in tong la lo. Nangmah ṭhawn na si lai lo. President pa ṭhawnnak nih khan an ven zungzal lai. Cu ruangah Bawipa nih Satan miṭhalo pa hlennak in kan luat khawh nakhnga Satan miṭhalo pa ṭhawnnak in kan luat khawh nak ding caah ka nawl ngai u. Ka nawl nan ngaih ti kanmah keimah chung nan um lai. Keimah he kan ṭhu dir ti lai. Khoika nan kalnak zongah Bawipa sawm zungzal u. Nanmah lawng in kal hlah u. Bawipa, cuka cun ka kal cang lai. Nangmah nih ka hruai. A biapi tuk. Bawipa zeizong vialte chim ta. Nangmah nawl siseh tu chun i tuchun ka nunnak ram chun nangmah nawl siseh. Keimah duhnak si hlah seh, nangmah duhnak siseh. Nangmah nih a rem na ti ahcun kai tinhmi tling seh. A rem lo na ti ahcun tling hlah seh. Atu kai tinhmi hi a ṭha lo na ti sin ka kham piak ko. Ka kham piak ko. Tling hlah seh. Bawipa nawl pek a hau. Na nunnak ah Bawipa nawl pek a hau. Bawipa nawl na pek cu ai thlak kho lai lo. Ai thlak kho lai lo. Nannih cu zoh hmanh u. Atu cu thil nan tuahmi midang an in thlak tikah nan rem lo. Kan nunnak ah Bawipa ai thlak lo ahcun Bawipa duhnak tling kho lo. Kan nunnak ah Bawipa ai thlak a hau. Bawipa thlak ding dah dah nawl pek a hau Bawipa kha. Nawl pek a hau. Hmunhma pek a hau. Bawipa nangmah nih bia rak khiak. Nangmah nih rak khiak. Keimah nih ka khiak lai lo. Bawipa nangmah nih bia khiak. Na biakhiah ning bantuk si ko seh. Cucaah na biakhiah ning bantuk si ko seh timi cu yes a ti zong ai lawm, no a ti zong ai khat bak an i lawm ṭhiamṭhiam. Yes zong ai lawm, no zong ai lawm. Cu ruangah Cathiang nih a zungzal ai lawm u timi a kan phan kho. Nain zeiti a zungzal in thla cam u a ti ṭhan. Zei bantuk thil nan ton hmanh a lunglawm in um zei bantuk thil nan ton hmanh ah ti ko cu te kha tuak to zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um ti atu nan tonmi thil nan i lawm maw? Kan tonmi thil i kan i lawmh lomi kha zeidah a si? Nawl a ngai lomi lungthin a si caah Bawipa khuakhannak kan hngalh ti lo caah fawinak ka chim si cu harnak popo kan duh lo. Harnak popo kan duh lo. Sihmanhsehlaw harnak kan ton lo ahcun kan rawk thluahmah fawn. Harnak a tong lomi cu an rawk thluahmah. Atu kan ngakchia kan sifak. Kan si a fah ruang ah pei sifak kan pemh cu. A sifak bal lomi cun a sifakmi nun kha zaangfak an hngal lo. Kan tonmi popoh ah Bawipa cawnpiaknak a um. Nun tampi ngei hna seh ti a kan duh Bawipa nih. Nun tampi ngei hna seh ti a kan duh. Na nun hi tampi nih an i hrawm khawh si ahcun nai lawm chin lengmang la. Vawlei cung ah hin mi nih herhmi si pi tuk. Sana ahodah nun a hrawm kho? Bawipa ṭihmi an si. Bawipa nawl ngaimi lawng nih nun an hrawm khawh. Cucaah Cathiang nih zeiti? Keimah he pehtlaihnak ka zuan nuam hmasa u law cu hnu ah cun mipi sinah na ceu u, mipi sinah ceu u timi cu nanmah ceu in ceu ti lo, keimah ceunak in ceu u. Keimah ceunak in ceu u a ti. Amah ceunak in ceu a kan fial. Kanmah ceu in ceu a kan fial lo. Thil ṭha va tuah u ti lo, thil ṭha tuah kan fial lo. Ka nawl ngai u law a ti. Kan fial hna lawng ah tuah u. Sifak bawbawm u ti lo, kan fial tik hna lawng ah tuah u a ti. Nannih cu sifak bawbawm nan i tim, nan bawm cawk lai lo. Bawipa na ka fial na fial lo ti tuak lo. Kha sifak bawbawm kha Bawipa na duh ti nan ruah. Cucu thil ṭha tuah in Bawipa lungton tim si. Jesuh nih zeihmanh cucu zeihmanh tuah bal lo. A tuah bal lo zeitik hmanh ah vawlei cungah Jesuh nun lio ah khan a pa nih a fialmi te lawng a tuah. A pa nih a fial lo pakhat hmanh tuah lo. Amah lungchuak in kha a tuak mano. Jesuh cu aw ka dawtmi kun hna nihin ah nangmah le keimah cu a kan fial lo in kan va tuah men hnga i minung lei kan tuah khawmi zong um pah men ko lai. Jesuh cu aw Thiang Thlarau ṭhawnnak khatmi si caah pa fial lomi zong khi a va tuah khawh men ko lai. Asinain a tuah bal lo, a tuah bal lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka ngei ve ko. Pa na ka fial hau lo. Keimah na ṭhami ka tuah ve ko lai ti amah lung aa rinh lo. Amah lung aa rinh lo. Nawl a ngai lomi cu amah lung aa rinhmi si cu. Keimah ti ning a hmaan bik, keimah hmuh ning a dik bik a timi paohpaoh hi nawl nan ngai lo. Cucaah cun minung nih cun minung thinlung nih cun thil hmaan lawnglawng a duh, thil hmaan lawnglawng a duh. Sihmanhsehlaw biatak a duh lo, biatak a duh lo minung thinlung nih cun. Cucaah a hmaanmi kan zuan hnawh. Cucaah a hmaanmi a hmaan ka hmaan tuk an ti le thin ngamh kha. Atu Khrihfabu ai ṭhenmi vialte hi a hmaan tukmi lawng te si cu a palhmi an ṭhen bal lo. Ka hmaan tuk ka hmaan tuk an ti an hmaan tuknak nih khan zeitik hmanh ah kopter kho hna lo. Ka chim duhmi zei a si na hngal maw? Mi pakhat nih ka hmaan tuk a ti tikah khan va cohlan piak ko a hmaan ko. Na palh va ti hlah. Amah a hmuh ning a pe hmaan cu. Nangmah nu nangmah pa hi ti a ruahnak a chim zong a cohlan piak ko. A ruahnak a chim ko. A poi lo. A poi lo. Ka tahchunhnak keimah zong si ko cu ta. Ṭial Lian Thang cu a cia tuk an ka ti le oh a si tak ti ka cia taktak. Ka cohlan bak ko. Nai ah pakhat nu ka hawi nu na ka ti cu ka hawi nu. Ka hawi le pahnih an um. Ka hawi le pahnih na bia na el. Bia na el mi cu ka hawi nu pakhat nih khan thawngṭha ka chimmi kha uar tuk. Cen bak a hau. a ti. Laimi cu kan luhak tuk cang le cen bak a hau. Bawipa nih tuah bak mi si. Amah cen bia si lo a ti. A ka dirpi. Ka hawinu ṭhiamṭhiam nih khan a si lo a ti ve. Aya, anmah pahnih cun nawn nok dih. Hi tun cet ding si lo. Jesuh a cian bal lo a ti. Jesuh nih a pem le cu ka hngal lo mu. Jesuh nih a pem le pem cu ka hngal lo. Jesuh a cian bal lo. A cian tuk ve cu. Zeitin hme ka maw a cian le ti la. Kan sining he kan ti cu. Mi hmai zoh lo hme cu. Mi hmai zoh lo ti hna cu thu me si cu. Zeidah chim rih? Thiang Thlarau ca fim tuk hme cu. Ah. Thiang Thlarau fim tuk timi hi a mak tuk ti. Zei khi thla fim nan ti? Ha? Thiang Thlarau ca fim tuk me cu. Ti cu nangmah duh ding te biachim khi maw? Ha? Hi tluk a ṭha lomi na ṭha tuk ti ma fim? Nai zum maw? Na ṭha tuk in ti ning lo nai zum hnga maw? Nangmah mi ṭha pa, nangmah mi ṭha nu te in ti na zum hnga maw? Cucu maw na duh? Ha. Cucu hmuh ning si ko cu. Cucu hmuh ning si ko cu. Cucaah ka hawinu pakhat nih cun a hmuh ning ah cun a cian tuk. A ti la ka cian taktak amah thinlung ah. Ka hawinu nih cun a cian a si lo, biatak a chimmi si. A ti ve ṭhiamṭhiam. Hmuh ning si ko cu kha. Ka cohlan veve hna an pahnih ning in. An hman veve. An palh bak lo. Na palh ti nga lo. Ka hoi ve in si. Eh na man. Eh na man. Nangmah hmuh ning si eh. Chim ko law na hmuh ning kha poi lo eh. Na hmuh ning chim si poi lo eh. A biapi mi cu Bawipa na ka hmuh ning si ko eh. Bia ka ceih duh ding cu Bawipa si ko ee. Nangmah zong hi bia an ceih te ko lai ee. Na hmaan a ka timi zong kha Bawipa nih bia an ceih ko lai. Na chian tuk timi zong Bawipa nan ceih ve ṭhiamṭhiam ko lai. Nangmah hmuh ning Bawipa na hmu lo. Kha, hi ka chim duhmi si. Bawipa nawl a ngaimi nih cun mi hmuh ning an buai lo. Bawipa nih zeitindah a ka hmuh timi tu kha bia an chiah. Cucaah bia an i fahsak lo, bia an i fahsak lo, ngai biathli an chim dah Ngaihthiam timi cu thlarau hna in ngaih tu si cu. Thlarau hna na ngei lai. Mi nih bia an chim i ka thlarau hna na ngei lai. A ngaih si na thiam lai. Thlarau hna in ngai law ngaihthiam a fawi tuk. Tisa hna na ngei caah na thin a hung. Thlarau hna in ngai man na theihthiam lai, na hmuhthiam lai. Ha zo tuah u. Ya misual pa na timi nih ngai hmanh u mu. Misual pa na timi nih a duh chung in a duh chung an ṭhuat. Cucu a rian pei si cu misual cu pei si khe cu. Zia misual pa nih sualnak a tuah nan khuaruahhar. Mi ṭhalo pa nih cu ṭhatlonak tuah a rian si ko lo maw? Asia nang te Pathian fa na si caah Pathian nawl ngeih na rian si ve ko lo maw? Na sining i hngal law amah kha keimah ka si lo ti pem law na sining tein thu dir ko ca. Zeiruang thlakhat lei pa sin na va buai len? A nunnak i thlak hlah na rian si lo. Nan nu nunnak a thlak nga lo, nan pa nunnak thlak nga lo, na fa nunnak thlak nga lo. Na rian te kha ṭuan law, Bawipa ha naa pehtlaihnak kha thuk pin zuan naw law, na ceunak tu kha an hmuh khawh tiang. Nangmah tu ka ceu chin lengmang i zuam. Na nupi aa thlen rih lo a si ahcun na ceunak a tlawm tuk rih. Na ceunak a hme tuk rih. Jesuh a hmu rih lo. Nangmah tu ka fak deuh in nawl ngai rih. Thuk deuh in nawl ngai rih. Na ceu khawh chung in ceu law, na ceu kha mi nunnak a kap kho ding tiangin, mi nunnak a thleng kho ding tiangin nangmah kha ceu. Nang cu nangmah ceu hlah, ceu ve, ceu ve, ceu ve na ti cu ya ceu la. Nai thawh le ceu tiu sin hei ti cu ceu ti ka lo. Bawipa na rian nan pek nangmah kha. Ani cu a pem lo cu nangmah kha na pem cu. Na pemmi cu Bawipa nih rian an fial caah na pemmi a si. Nangmah hmang in innchungkhar ceuter duh. Zeitluk in dah mi thluachuak na si. Nangmah hmang in na innchungkhar i Bawipa sunparnak a lang dingmi kha zoh tuah a ngan tuk lo maw? Bawi min thangṭha ko seh. Cucaah an pemtermi na si nangmah kha. Na pem ve theng lo te hlah. Kei cu ka ti lengmang. Hi bia chim ning law a cheu cu an lungfak men lai. Doctor degree ṭha ṭha a ngeimi keimah na ka ca thiammi tampi nih an pem lomi kha Bawipa nih a ka zaangfah i ka pem tikah ka mawhchiat bak hna lo. Ka lungthli ka te ka timi cu hi hna pawl nih pem hna selaw kei cu ka tlak ti lo. An pem lomi hi van ṭhat tuk si ka ti. Zei ruangah Cathiang nih zei ti? Luke tikep zong ka hman cang lai ee a ti. Nan mah nih nan chim lo cun lung tikep zong ka fial cang lai ti caah kei cu lung tikep bantuk ka au ko. Kei cu lung tikep bak ka si. Lung tikep ngai ngai ca au la lo cu. Kan mai kan si ko cu. Terang an kan ta degree nga maw a tlawm bik zei nan ti khan nan nih kha a tlawm bik CC tal a siang kai maw CCC tal a siang kai maw diploma tal nga maw Bible cawnnak lei ah certificate tal nga maw certificate tal nga maw nan ti ko kha cawnnak ah a tlawm bik ah cu zong kai tel lo cu cu lungtikep lungtikep Bawipa nih a hman an ṭhawng tuk cang. Zei ruang ah ti ahcun lungtikep cu amah khan zeihmanh thil ti khawhnak lo, thiamnak um lo, hngalhnak um lo, zei fimnak zong um lo caah khan Bawipa ṭhawnnak nih hmunhma lak khawh dih. Kan hrut tuk le minung mithmai zong kan thiam lo le hruh miaknak hruh a miak tuk. Kei cu ka hrut tuk le minung mithmai zong ka thiam ti lo le a ka hruaitu pa nih a ka hruai nek in ka nung chim a ka timi ka chim thiam ti lo. Chap zong ka thiam lo, zu zong ka thiam lo. Cucu hruh miaknak. Nan nan fim tuk le Bawipa bia kha nan tuak hmasa le nan tuak tuknak nan nganh dih. Puan te a chimmi zong kha nan hei ruah le pi nan chuah dih. Nan mah duhnak poah khi nan chuah dih Bible khi. Nan kau nan rel ko nain nan mah duhnak hoih lengmang a phi nan chuah. Kan nih cu nawl ngaimi cu amah nih a kan hruai. Biatak nih a kan hruai, kanmah nih kan hruai lo. Biatak kan hrilhfiah lo kanmah nih. Bawipa nih a kan chimmi kan chimter. Kan pal le pal lo kan buai lo kan hngal lo kan hngalh khawhmi si lo kha cu. Chim a kan ti kan chim ko. Cucaah Bawipa nih a duh ning tein a kan ser khawh. Ngai hmanh biathli kan chim la. Bawipa nih a duhmi muisam cuanter an duh ahcun nai chit a hau. Na cawl lo a hau. Cawl lo tein na um lawnglawng ah a duhmi muisam an cuanter khawh lai. Nangmah na chim hau lo. Bawipa cutin ka ser, khatak khan ka ser. Khang mui ken ka duh a ngah lo. Amah duhmi mui te an chuahter lai. Cucu nawl ngeih cu mah kha si. Nawl a ngaimi cu a duhmi muisam a cuanter khawh. Cucun Bawipa nang cu umser na si kei tlak ka si nan ti cu. Tlak nan ti le nan cawl tuk cu. Tlak a cawl bal lo. Nang hi tlak nung na si hak thei lo. Hla nan sakmi khin nan fiang maw? Um sertu pa na tlak cu a lak le atu ning a ser ko cu te. Um ni cu tin ka ser ti bal lo. nih kha cutin ka ser ai cu a ti lo. A sertu pa nih a ser ning aa chit thluahmah ko. A den. Ai chang ko, ai ai chit ko. A khoih pa. Bawipa ser fak ngai aw. Hi nan hmaika ka dir khawhmi hi kum hra chung Bawipa na ka ser. 2001 le Bawipa na bia ka ruah cang kuam ah ka fa kan hman lai nangmah he cu ruang ka nawl na ngai lai. Cu caan na pum chungah zei bantuk a thurhnawm in luhter ti hlah. A ka ti caah ka hlonh dih Bawipa duh lomi vialte. Kum hra chung training a ka pek. Amah nih a za cang a ti 2011 ah Bawipa na ka thlak. Atu 2022 kum hra chung Bawipa na ka hruai. Bawipa nawl ka ngaih caah ka duh lomi bia ka chim. Tha tein ngai u. Ka hrut lo. Minung min hmai zoh ka thiam tuk. Mi nih zeidah an duh ti ka hngalh tuk. Ruangah vawlei fimnak chungah kar hlang taktakmi ka si. Vawlei thiamnak chungah kar hlang taktakmi ka si. Mifim mithiam cathiam ti aa kom taktakmi ka si. Vawlei hmuh ning in thil tam tuk ka hmuhmi um. Ka nawl na ngai lai. A ka thlah lio ah hin a ka fial lio ah hin Bawipa zeidah ka chim lai ka ti. Nangmah rian si lo. Kal ka ti nak kal law kan fial na chim la. Keimah chim ning kan pek la. Kan fial lo na chim lai lo. A ka ti okay na nawl ka ngai lai. Ka zung rian ka chuah tak. Ko pa nih zei a ka ti nangmah nih zei bia bia na chim lai Bible siang kai lomi nih Bible siang kai lomi nih zei dah chim lai a ka ti ka hngal lo ka hngal lo nawl ngeih cu hngalh a hau lo nawl a ngaimi cu an hngalh ciami an kal lo nawl ngeih cu hngalh lomi a kal si hngalh ciami kal cu zumhnak aa tel lo Zumh timi cu Bawipa kha zumh, amah nih a khanmi kha zumh, amah nih a ruahmi kha zumh, amah hruainak kha zumh, nangmah thluak man lo. Cucaah ka chim duhmi cu Bawipa nawl ka ngaih caah minung tampi nan pem lo. Oh, Ṭial Lian Thang mi hrut an ruah. Zero thla minung duh ning chim lo. Vawlei mifim cu minung duh ning an chim. Cucaah minung nih an dawt hna. Minung nih an duh hna. Zeitluk mihrut cu maw ka si ko? Zeitluk mihrut cu maw ka si ko le minung hmai zong ka thiam ve hnga lo. Tuak manu. Ya, nuhrin fimnak zong in teh. Chuahmi, chuahpimi fimnak zong in teh. Mi nih bia ka chim zeitin dah ka bia ka chim an duh lai ti cu ka hngal ve hnga lo maw? Zeidah ka chim duhmi si nawl ngaih cu a man pek a hau. You have to pay the price to obey your Lord Jesus Christ. Na Bawipa Jesuh a nawl ngaih ding caah you have to pay the price. A man na pek a hau. Mi huat kha nai thim ngam a hau. Mi serhsat kha nai thim ngam a hau. Mi uar na duh chung paoh cu Bawipa na uar la lo. Mi thangṭhat na duh chung paoh cu Bawipa na thangṭhat la lo. Mi ruahnak na lak chung paoh cu Bawipa ruahnak chung kan hlang kho la lo. Cu ti tikah mi ruahnak zei rel lo ka ti lo. Na thinlung nih khan Bawipa lawnglawng a zoh lai. Minung a zoh lai lo. Bawipa a zoh cang hnu ahcun ngai hmanh u. Bawipa a zoh lo minung bia le Bawipa a zoh na rami bia aa khat lo. Bia an chim ciomi pakhat te ah khan Bawipa na zoh ahcun minung lei kap na zoh ti lo hnu ahcun thleidannak um ti lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa na zoh lo i minung na zoh bak ahcun thleidan rat cang lai caah khan thleidannak thinlung nih cun bia an chimmi kha thluachuah ai copi kho ti lo. Kan lai. Thleidannak na ngeih cang hnu ahcun bia an chimmi kha thluachuah na zohpi kho ti lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa na zoh ahcun bia an chimmi bia vialte kha anmah bia si ti loin Bawipa bia ti na cohlan cai caah Bawipa bia paohpaoh nih nun a remh. Cucu ai dangmi si ko. Cucaah minung tampi nih Bawipa nih bia a ka ruah kan ti tikah hin amah kutai pi khi rak ra selaw Pathian pi khi kan hmai rak dir selaw rak kan ruah selaw khepo khin ruah cu selaw ceunak in ma aw bantuk ma phunphun mu an ruah lai. Selo, selo, lungput a si, lungput a si, lungput a si. Ni na tu chun ah chairman pa nih bia ka ruah selaw nang nih chairman pa bia na ti ahcun kei nih ka ti ti lo. Aw, chairman pa hmang in Bawipa nih bia ka ruah. Atu ah ka farnu nih khan pastor pa nih direct ka ti a ti si ahcun minung zoh ahcun i fa sak khawh si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih pastor hmang in nun a ka cawnpiak a ti ahcun hodah Bawipa nih a chimmi a fa sak la? Ahodah Bawipa bia ai fa sak ngam la? Ai dang tuk, ai dang tuk. Nawl ngaih cio ah minung nawl ka ngai na ti ahcun hmual ngei ti lo. Bawipa nawl ka ngai na ti lai. Cu zei ruang dah cu bia cu ka chim. Bawipa nawl ka ngai ti lungput in tuahmi paohpaoh cu Bawipa ai thlak cang. Bawipa ai thlak khawh caah na palh zongah amah nan rem lai. Na palh le palh lo pi lo, palh le palh lo va buai hlah u. Bawipa nawl ngaih tu kha ai thim u law, Bawipa nawl ngaihnak va tuah dih u law. A palh zong nan palh men ko lai. Ka palh taktak ti mah zong hi ka palh taktak. Nain Bawipa nawl ngaimi thinlung nih cun kan palhnak vialte ah khan nun a kan chimh, nun a kan cawn. Amah tu nih kan palhnak tu kha thazaang ah a kan pek ṭhan. Ai khat lo. Ai khat lo. Cucaah minung tampi nih nawl ngaih dimi le tuahnak khan cawh zungzal. Cucaah Jesuh nih cun vawlei cu ka nun chungah khan mihring sinak kha zakhat zakhat aa tlaih i cuticun pa nawl ngei kha a kan cawnpiak kha. Kan mihring sinak in pa nawl ngei kha a kan cawnpiak. Hi kan zoh ho. A tang atu ka van relmi te ah khan everything was created through him and for him a ti. Jesuh Khrih in zeizong vialte ser i amah caah a ser dih ṭhan. Nangmah nu. Zeizong vialte hi Jesuh thawng in sermi lawng si loin amah caah Jesuh caah a ser e ti. Cu ahcun kanmah zong kan i tel ve. Everything timi ah kan i tel dih. Zeizong vialte timi ah khan nangmah le keimah zong kan i tel ve. Ka zohman kai ka van zoh tuah la a tang deuh van rel rih hna usih. He existed before anything else. Zei bantuk hlan zongah Jesuh kum hmasa a ti. Cucu zeidah a langhter duhnak si? Jesuh cu zeizong vialte i a hmasa bikmi le nawlngeitu a sinak a langhter. Jesuh nawlngeitu a sinak a langhter. Vawlei pumpi Jesuh ukmi a si ti hi na pemh a hau. Cucaah cun cuti na pemh si ahcun vawlei cung a cangmi vialte hi Jesuh khuakhannak lawngte a si ti kha na pemh chih lai. Cuti na pemh lawnglawng ah vawlei cung a cangmi kong na buai lai lo. Na bawipa khuakhannak tu naa lawm lai. Zei bantuk hi cang ko hmanh seh, naa lawm kho cang lai. Na cohlan khawh cang lai. Na cohlan cang hnu ahcun na vei na tei thluahmah. Vawlei hi kan tei kan cohlan mi paoh nih kan kan cohlan paoh cu kan tei khawh. Kan tonmi vialte hi kan cohlan khawh lo te a kan tei. A kan tei. Hei kai na ka zoh lai. Christ is also the head of the church. Ti. Khrihfabu a lu bik cu Jesuh Khrih a si a ti ṭhan. Khrihfa pa ti lo. Pastor ti lo. Khrihfabu a lu bik cu Jesuh Khrih a si ti. Nan nih cu a lu bik nan ruah cu chairman a lu bik si nai sai lo. Nan nih cu sal nan si. A taktak ngaingai ti ahcun Khrihfabu hi biakinn ah nan i pum dih cang ka khin Khrihfa upa popo hi inn nan then lai cu. Nan nih cu rum rara hi nan um cu. A ming pek khi ko Khrihfa pa ruan nan ruah cu. Thaizing kan rak i pum lai. Kan i pum dih khua cang kan chairman pa nih ek in then seh. Secretary pa nih khan in mop seh. Cucu Bawipa rian a si. Nanmah tuah dingmi lawng te si. Ṭhutdan chia vialte hi Khrihfa pa rian si cu. Nan nih cu meeting tuah tuk rian nan rel cu. Bawipa nih meeting tuah an fial hna lo khika man ah meeting tuah ti um lo cu. A si lo maw? Nan nih cu reng an nan buai cu. Secretary rian, chairman rian. Nawlngeihnak lawngte power lawngte na hman cu. Power si lo. Sal rian si ma khakha. Sal rian. Nan pem lo. Mipi nih zei hruai hi nan pem maw? Hruai hi uk a si lo cu. Khrihfa Khrihfabu Khrihfa pa hi uktu ah nan thim hna hruaitu ah uktu ah ma hruaitu ah hruai nan hngal ma? The golden rule. The golden rule khi chinchiah cang u. Hruai cu zultu popo he an ke ṭawl piak ding. Tuzan thok in thaizing tuzan nan lawi cang kan pa pawl nan nupi le ke nan ṭawl lai. Nan na ngeih tuk lo maw? Nan na ngeih tuk lo maw children pa? Ha? Yana kani? Kani kan te lo. Ha? A duh le duh lo khan rian si lo. Tuah khan rian si ko. Mah kha question kha i hal ding si lo cu tuah ko. Nawl kha ngai ko. A duh hnga maw na ti ah na ṭhut hmun bia na khiah lai cu. Nawl kha ngai nawl ngai pem na pem lo hi chim cuahmah zongah. Cucu hruai. Cucu hruai. Nanmah kha tang i phah hau. Ka pa vanram nih khan a ka timi cu na fapa Bawi Hin Thang nih hin pupu it law na kaa cung ka zun ka zun lai ti cun ka it la ka ti. Ka kaa bak ka chit piak lai a zun hi ka dolh la ka ti. Oh my goodness. Ka phan nai sai lo kei cu ka nai lo. Na ka pemh tuk. Ka pemh tuk. Prophet TB Joshua nai i Bawipa na kan lak piak mi. Hmm. TB Joshua cu te mak taktak. Mak taktak. Bawipa nih a kan lak piak i a pum a kan chiah piak. Atu suimilam a kan lak cang lai a ti a va kal i ai kholh ai kholh i a lak. Bawipa nih a zaw lo, pakhat zaw lo. A tuanbia theih si ahcun tampi chim ni ka ngei. Ka mentor a si TB Joshua cu. Is my mentor. Thinghmui ma sin va kal. Thinghmui ma sinah. Thinghmui ma va sin va kal i thinghmui an eimi rawl bak kha a kut in ei ve. An ei ning bak an ei ve. An kheng bak a purh ve. Ei. Ka upat taktak khuaruahhar si. Kai zoh le ka ning a zak. Aw, Khrih sal. Khrih sal ṭha. Hihi pei sal ṭha cu si cu. Ka nun kai hmu taktak. Fih. An fih ko men lai cu. A fih lo te hlah u, TV Joshua kha nawl a ngai cu. Fihnak zong hi nawl ngei na tei. Nautatnak zong hi nawl ngei na tei. Ningnak ningzahnak zong hi nawl ngei na tei. Ṭihnak zong hi nawl ngei na tei. Bawipa na fial mi ke en ti nawl ngai ko. Ka fi na fi na nawl ngai ko, nawl ngai ko. An tuah tikah, an tuah tikah, nawl an ngaih tikah Thiang Thlarau nih a umpi hna caah teinak a pek peng hna. Nawl kha ngai law, nawl na ngaih tikah Bawipa ṭhawnnak nih rian ṭuan colh ko la. Cucu lawng te si Jesuh zultu vialte khi. Bawipa bia kha an thinlung an cohlan lawng si loin nawl an ngaih colh caah Thiang Thlarau ṭhawnnak aa phuang zungzal le Pathian sunparnak a lang peng. Cucaah Peter le Paul cu biakinn an kal lioah awkhlawk pa nih khan kha zoh hmanh u, Pathian nawl a ngai Bawipa fale hna Pathian nawl a ngaimi hna chunglei ṭhawnnak. Bawipa nawl a ngaimi hna chunglei ṭhawnnak. Awkhlawk pa nih phaisa a hal hna. Kannih cu phaisa kan ngei lo ee. Asinain kan ngeihmi kan in pek lai. Kan ngeihmi kan in pek lai. Nazareth khuami Jesuh min tho law kal. an ti le Jesuh Khrih min ṭhawnnak an van hman le Jesuh Khrih min ṭhawnnak cu rian a ṭuan taktak on the spot ah. Cucu nawl a ngaimi nunnak. Nawl a ngaimi nunnak. Nawl a ngaimi cu Bawipa nih an nawl ngaih ve. Ngai mu. Nawl a ngaimi cu Bawipa nih an nawl ngaih ve. Cucaah nihin ah a salpa zong nawl ka ngeih zat in Bawipa nih ka nawl ngai ve. Jesuh min dam ka ti men dam thluahmah ko. Jesuh min luat cang ka timi kha an luat thluahmah ko. Cucu keimah tuahmi si lo. Bawipa na tuah ko. Chim duhmi cu nangmah nunnak ah Bawipa na phuan duh caah nangmah ka Bawipa na hman an duh caah an hman khawhnak ding caah lam rak on an timi ka si nawl ngai timi cu lam rak on na nunnak ah hmunhma rak ka pe keimah nih hmunhma ka lak lai nai sersiam khawh lomi keimah nih kan sersiam piak lai Na thlen khawh lomi na va kha keimah nih kan thlen piak lai. Na thlen khawh lomi na nupi kha keimah nih kan thlen piak lai. Na thlen khawh lomi na fa kha keimah nih kan thlen piak lai. Na damter khawh lomi na innchung kha keimah nih ka damter lai. I thlak duh tuk Bawipa nih zei ruangah a kan zoh le a za kan fak tuk. Zeihmah a tuah kho lomi kan si kha a kan hmuh. Fale zong a cawnpiak thiam lomi kan si kha a kan hmuh. A kan pek ciami thluachuah man kha a zohkhenh kho lomi kan si a kan hmuh. Cucaah i thlak a duh tuk Bawipa nih khan a kan dawt tuk caah i thlak a duh tuk kan nunnak ah cucaah kan nawl ngai u a timi cu i thlak ning i thlak ning keimah i thlak ve ning nan karlak ah keimah i thlak ning law dawtnak nun kan hrawm hna lai ka ṭhawnnak in nan family kha kan funtom hna lai kan ven hna lai himnak kan pek hna lai Bawipa nih himnak pek a kan duh tuk daihnak pek a kan duh tuk vawlei nih a pek kho lomi daihnak pek a kan duh zan ah lungdai te iter a kan duh kan pawngkam i bom a bua zongah kan pawngkam zeitluk mi an thih zongah kan pawngkam i zeitluk a harnak a ton zongah dai tein um khawhnak ding caah amah kan sinah um a duh kan sinah ṭhut dir a duh Cucaah thluachuakmi cu aho an si? Thluachuakmi cu Jesuh nih a hruaimi hna, Jesuh nih a khurh-omhmi hna, Jesuh nih a ṭhutpimi, Jesuh nih a dirpimi, Jesuh nih a kalpimi. A biapi tuk. Cucun na nunnak hi Bawipa nih uk kho maw? Hodah uk khawh? A nawl ngaimi. Nawl ngaih lo uk khawh so thla na cam ruang an uk lai lo. Thla na cam ruang an uk lai lo. Bible na rel ruang an uk lai lo. Cuti ka ti lengmang tikah thlacam a herh lo ti ka chimnak si lo. Bible a herh lo ka tinak si lo. Nawl na ngeih tik lawngah na thlacamnak hmual ngei ka tinak si. Nawl na ngeih tik lawngah na relmi bia kha hmual a ngei. A nawl na ngei lo ahcun hmual a ngei lo. Zei ruangah na rel lengmang nan pei hmual ngei lo hi. Thla cu na cam lengmang nak pei hmual ngei lo hi. Nangmah diriam tiang lawng pei thlan cam ko cu. Nangmah diriam in thlacam kha Bawipa nan fial lo. Amah duh ning in thlacam kha an fial. Nain nan ka hal la, zeitindah Bawipa duh ning thla kan cam lai nan ti la. Nawl cu ngai ta u ca. Cu hnu pei an chim hna lai cu. Atun va le na nan nupi tang te dor peng la nawl te ngai peng law zeidah cang lai nan hngal maw? Rian an fial thluahmah la le a thinlung ngai thluahmah ko la. Nan nu huam lo cu nang cu bakha. Nan huam lo na dawt tak lo cu. Ya nan i hel lio ah khan na nupi na hel lio ah khan zei puan fial ko tung. Na el mi maw? Ya tu vial na ngeih ti lo. Na ta si nu pei ngeih chinchin ning si cu. A zeizong vialte an pek hnu pei ngeih chinchin ning si cu. Na ta ma si hlan pi dok a nawl na ngei ko cang kha. Tiah na ngol. Cucu ning cang lo. Na hel lio ah khan a kut tong na duh tuk cu. A dun tong huam ti lo cu. Nolwa ṭhut mi nei deuh to, nei deuh lo tawng deuh to kha. Zeidah. Zeidah sullam? I hel lio ai ka dawt ka dawt ka dawt ti zungzal. I ṭhit cangka in i au duh ti lo. What's wrong? Zeidah a cang? Cucu ningcang lo. Lam nan len zong ah nan kut te thlai u. Kan duh tuk kan dawt tuk i ti peng u. Yan nan ning a za. Ningzah lo timi kha sak hlah u ca. I sik hna kha ningzah tuk ding si cu. Salomo ningzah ding Salomo sik kha. Oh, ka dawt ti hna ka dawt ka ning nan ningzak cu. Zah lo ding zak hlah u. I tlai dawtnak bia tampi in chim u. Tar lei sang te hlah u, tar lei ko dawt hau cu thi deng sang cu hi. Ya a herh chinchin lo maw tar lei sang ah? A herh chinchin, a herh chinchin. Zei ruangah Bawipa ai lawm. Zei ruangah cucu nawl ngeih a si. Bawipa nih si hna seh tiah kan duh. Bawipa nih si hna seh tiah kan duh. Nan pemh hau khan i khan boko innchungkhar damter cu. Kha kha dok nan fale nih an hmuh lai le nun an cawn lai cu. Khan ni khan dok nan fale nun cawm lai cu. Bawipa nawl nan ngeih na nih khan nun a cawm hna lai. A biapi tuk. Jesuh cu a nun in a kan hruai. Jesuh cu a nun a kan hruai. Pa nawl ngeihnak in a kan hruai tikah a nun nih khan kan nun a kah dih. Kan nun a tongh dih cikcek. Atu cu nawl ngai lo bia na chim tikah hmual ngei lo. I sik zungzal a hau. I cak zungzal a hau. Please, caan pe hna u. Bawipa nih caan a pek. Bawipa kha caan na pek, Bawipa caan na pek ve lai. Na thinlung kha Bawipa caan pe peng. Bawipa bia ruah peng. Kheng na ṭawl pa zong Bawipa he bia ruah. Bawipa thangṭhat. Hlasa pa, Bawipa thangṭhat pa. Mu. Bawipa hawikom cuang u. A zungzal thlacam ka cuang u. Nan thinlung kha rian fial u. Nan thinlung kha nanmah nih rian fial u. Bawipa zo, Bawipa zo, Bawipa zo, Bawipa zo ti u rian fial peng u. Nan thinlung kha daithlang in chia hlah u. Bawipa lei mer peng u law, Bawipa he bia rua, Bawipa thangṭhat peng u law. Khataka Bawipa nan hawikomnak nih khan nan pawngkam vialte a cangmi ah khan teinak an pek hna la. Teinak an pek hna la. A biapi taktakmi si. Inn khawhnak na ngei lai. Atu ah fiang tein hngalhmi um. Zingka te ah, zingka te ah ṭha tein caan ka lai i thla ka cam timi nan kut thlir to. Zingka ah caan ka lai. A ṭha tuk amen. A ṭha tuk amen. Amen. Bawipa chunang pe hna seh. Kha ṭha tuk Bawipa chunang pe hna seh. Zingka te i thla nan cam tikah chun i tlak hmanh tuk hmual ngei cu. Manu. Zingka te thla nan cammi te man khi tuk chun tlak nawl nawl hmanh nan ngai rih lo. Nawl hmanh nan ngai rih lo. Ngai mu, nawl hmanh nan ngai rih lo. Zingka te thla nan cammi man khi chun tlak te an hruai khawh hna. Te ruangah Bawipa hi biaruah a ṭhawnnak. Bawipa hi biaruah a ṭhawnnak. Cucaah zeidah ti thla a cam deuhdeuh mi cu Bawipa he an hawikomnak a thuk chin lengmang. Nawl a ngaimi cu Bawipa hawikomnak a thuk chin thluahmah. Thlacamnak le nawlngeihnak kal ṭi hau bang kha kal ṭi hau. Atu cu thla nan cam i nawl nan ngei lo caah Bawipa zaangfah cu um lengmang ko nan nun ṭhang ti lo. Kan lai mu. Bawipa zaangfah cu um peng ko nan nan nun ṭhang ti lo. Sihmanhsehlaw nawl a ngaimi cu an nun ṭhang thluahmah. Atu ah thla nan cam tuk nak i nan nun a ṭhan lomi kha thla nan cam tikah Bawipa zaangfahnak um hrimhrim um ko um ko. Asinain nawl nan ngeih lo caah nan ṭhang lo nanmah kha nan ṭhang lo. Cucaah nan pa le nan vale pawl nih an nan zoh hna tikah thla nan cam ah khan an ruahchanmi um an nun ṭhang hna seh ti na ruahchan. Sihmanhsehlaw nan nun ṭhan lo tikah zeihme nangmah thlacam ai hlei an ti cang. Na cam nain pei nangmah hmun pe na si ko hi an ti cang. An in sawh cang hna. Te ruangah nawl ngeih na tlol. Nawl ngeih na tlol caah thla cu na cam ko nain na nun ai thleng ding in ruahchannak an ngei cang. Zei ruangah thla a cammi an thleng ti an ruah. Thla a cammi an thleng lo. Nawl ngaimi an thleng. Kan lai. Thla a cammi an thleng lo. Nawl ngaimi an thleng. Thlacamnak an thlen si lo. Nawl ngeihnak an thlen thlen a si. Cucaah nan ruahchan cang cu vale nih khan nupi nih zong nih si ko cu. An nan ruahchan cang. Thla a cammi pa kha thla cam rup ai thleng la ti an ruah ding ai thleng ti lo tikah na thlacamnak kha zei an rel ti lo. Hi thlacam hi zeidah santlai ti cang. Zei ruangah nawl ngeihnak na zulh lo ahcun thlacamnak hmual ngei ti lo. Bible na rel tuk ko. Na nun aa rem ti lo. Zei Bible na rel mi santlai ne an ti cang. Zeiruangah Bible rel kha nun remnak an ruah? Bible rel kha nun remnak si lo. A relmi kha nawl a ngai ti lo. A rel cu rel ko nawl a ngai ti lo caah a bia ṭhawnnak rian ṭuan ti lo. A bia ṭhawnnak nih a rem dingmi kha a rem ti lo tikah a langpar in Bible ca rel lawng a hmumi nu nih a hmumi pa nih zei a rel ti lo. Ha zoh hmanh u. Hika puipi thla nan sa. Ah hallelujah ṭha kan ti ko. Sihmanhsehlaw nun hi na sak lo tikah cun na sakmi nih na nun rem ti lo. Ha zoh hmanh u. Ka nau le hla nan sa cu, hla nan sa cu. Hla nan sakmi khi na sakmi nih na nun rem a hau. Na sakmi nih na nun an rem lo ahcun hmual ngei ti lo. Philh hlah u, philh hlah u. A dang a dang a rem le rem lo kan rian si lo. Nangmah nun bak kha an rem a si si ahcun kha an remmi nun kha a ṭhawng tuk cang. Nan aw ṭhat kha biapi lo. Lo, atu ka nau le ka nan thinlung taktak in tuchun a sami hla pahnih ka hla minung pahnih hla sami kha ka nau le ka la nan sakmi kha voi dang nan sakmi vialte ṭhawng deuh kha. Cucun aw ṭhat ruang si lo cu. Nunnak in a sak ca si cu. Nun nih nun a cawm. Nun nih nun a cawm. Kha ka bawipa na duh tuk. Nan thinlung kekkuan nan sak i nan sakmi a hlabia dok nan thinlung um cu. Atu cu nan aw in nan sak le nan thinlung kaa dang pi um cu. Cu ruang aw cu a ngeih nuam nain thinlung phan ti lo. Cucun na fale na cawnpiak zong ah dawtnak aa tel a hau chunglei taktak in. A caan zong na pek a hau. Nan nupi atu cu zaangfahnak tein na nupi caan pe. Na vapa caan pe. Na fanu caan pe. Na fapa caan pe bia ruah tuah u. Lenti celṭi tuah u. Upa pi ti hlah u. Ngakchia sinah khan luan ve u herh ahcun bok ve u. Anmah sining chuah lut u. Anmah hawikomnak ngei hmasa u. Hawikomnak ka tuah hmasa u. A biapi tak innchungkhar ah. A sin nan ruat bal maw? Zeiruangah Pathian fapa a si mi kha minung ai can? Zeiruangah dah Pathian fapa bi kha nangmah le keimah bantuk ai can? A ruang pe um cu. Vancung nun ca kan cawnpiak ding caah cu a langpar an cawnpiak hnga lo. Kan sin a ṭhut ṭi a hau, a dir ṭi a hau. Ngakchia cu cawnpiak na duh ahcun a sin a ṭhut ve a hau, a sin a dir ve a hau. Lente ai celnak a cel ve a hau. Hramlak i bawhnak a bawh ve a hau. Upa pi tim lo. Zia, Jesuh nih keimah Pathian pi ti tung lo. Tuak tu, Jesuh ngengmang Pathian Fapa ngengmang kha misual pawl he um ti kha tuak to. Nan ruat bal maw? Ngunkhuai khawl mi nan serhsatmi Farasi hmanh nan serhsatmi pawl he ṭhut dir ti kha tuak hmanh u. Tei kha a um lo. Dignity um lo. Rum le ram lo. Zeiruangah sal sinak aa lak, sal sinak aa lak, sal sinak aa lak. Cu ruangah kan tu cu hi, atu Jesuh kong ka chim cuahmah cu hi. Zeiruangah hi tluk in Jesuh a lian ngan cu hi. Atu kan chim Jesuh lian ngannak lawng te. Cu tluk i a lian nganmi pa cu ai nautat lo, ai nautat lo, ai nautat lo. Misual in a ṭhut ti kha ai nautat lo. Misual in a hawikom si kha ai nautat lo. Nautatnak pakhat man ngei lo. Atu cu nang le kei cu nautatnak a tam tuk. Kan i nautat mi a tam tuk. Mi tangvai kan fale tangvai dor zong khi nautat. Ka fa na ka ngaithiam law ti zong hi kan nautat. Tuzan lawi u law ti u nan fale kha ngaihthiam hal hna u. Ka fa chim na ngeih lomi hi keimah ruang a si. Thluachuah na hmuh lomi hi keimah ruang a si. Na nu na pa nawl ka ngeih lo caah si Bawipa nawl rak ka ngaithiam. Tuzan thawk in kei zong nawl ka ngai cang lai. Ngaihthiam hal hna u. Ya. Nanmah chiatsan ai hrawmmi cu zaangfak tuk si lo maw? Amah tuahmi si ṭung lo. Nangmah nawl na ngeih lo ruangah na fanu thluachuah hmuh lomi kha na zaangfak tuk lo maw? Ngaihthiam hal tuah ca. Thla campiak hna u nan fale kha. Jesuh min thluachuahnak pe hna u. Jesuh min thluachuahnak pe hna u. Na fim tuk ti u. Chim na ngai lo te hlah u. Fung i bochan hlah u. Nanmah i ṭihter hna hlah u. Nanmah i ṭihter hna hlah u. Bawipa tu kha ṭihter u. Nangmah duh ning in cawnpiak hlah. Pathian biatak tu kha cawnpiak. Bawipa nih ti ti u, Bawipa nih ti ti u. Nain Bawipa nih ti timi chim nan ngei lo. Zeiruangah nan thinlung ah biatak um lo. Bible na relmi kha nangmah nawl ngai hmasa. Nawl na ngeihmi te kha na fanu nunnak zongah pilter ve. Nangmah nih nawl na ngeih lomi pi kha na cawnpiak cu nang cu. Zeitindah Bible a rel lomi nu nih Bible rel na ti tikah nawl nawl ngeih ti lai? Na tuah lengmang mi kha ai zoh lai cu te. Amah ah Bible kau lengmang lo, Bible rel lengmang lo. Ngakchia cu an sining hrimhrim ah hin hngalh a duhmi an si cu. Zeidah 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 ti hngalh duh tuk. A hmai rel lengmang hmanh an hal hrimhrim ah na fa nih. Zeidah na rel ka pa an ti la. Zeidah na rel ka nu an ti la. Aw mah hi Bawipa Jesuh bia a si na ti tikah hodah Bawipa Jesuh cu sin ti la. An hal le ah. Aw Bawipa Jesuh cu siangpahrang a si. Vawleicung siangpahrang vialte uktu siangpahrang a si na ti lai. Rak ngai mu. Who is Jesus? An ti si ahcun He is King of Kings. He is Lord of Lords. Bawi vialte le bawi bik a si, siangpahrang vialte siangpahrang a si na ti lai. Vawlei pumpi hi amah ta a si ti la. Vawlei pumpi hi amah khuakhannak a ummi si ti kha na chim lai. Cu tikah a ngakchiat te a theihmi kha aa cinken cang lai. Jesuh kha zeitik caan paoh ah bawmh na hal zungzal lai na ti lai. Jesuh min na au peng lai na ti lai. Kha ti kha a kalnak paoh Jesuh min au lengmang lai, Bawipa a phuang lai i Jesuh kha pemh lai. Aw, Jesuh a ṭhawng tuk ve si hi. A ka bawmh khawh tuk hi teh tiah Bawipa ai phuan tik a pemh te lai. Jesuh min kha tampin theihter an hau. Hngalhter an hau. Timi kha van langhter ka duh. Kha zohman ka zawn nih ka van langhter ṭhan la. Atu na kan van relmi tang te ah khan zei ti ti si ahcun He is the beginning. Ani cu a hramthawk zong a si ti. Supreme all over who rise from the dead. Thihnak i thawhtermi vialte nunnak cungah khan amah kha um e ti. So he is first for everything. Zeizong vialte in a hmasa bik a si e ti. Zeidah chim duhmi si? Jesuh kha zeizong vialte kha chim hmasa ding. And for God in all his fullness was pleased to live in Christ. Cucaah Pathian nih khan a sining dihlak pi kha a fapa nunnak ah khan a chiah dih a ti kha. Zohhmanh u, Pa Pathian sining dihlak kha a fapa chung a chiah dih ti cu mak khon cu. Cucaah Jesuh he hawikomhnak nih khan Pa Pathian sining dihlak kha kan nunnak hmunhma a lakter khawh. Zeiruangah Pa Pathian sining vialte kha Jesuh chung um dih. Ahodah Jesuh a si ti kha na pemh a hau. Jesuh kha na pemh lo ahcun a nawl na ngai kho lai lo. Atu cu Jesuh ti kha kan fiang ti lo. Kan fian taktak lo caah a nawl kan ngai kho lo. Hi kan zei ti ri? And through him, amah thawngin ti God reconcile everything to himself. Jesuh thawngin amah he remnak a ser e ti. Cucaah ni na Jesuh nawl a ngai lomi cu Jesuh cu um kho lo. Jesuh cu um lo cun Pa he remnak hmuh khawh si lo. Pathian he remnak hmuhnak ding caah Jesuh nawl ngeih a hau. He made peace with everything in heaven and on earth. Vawlei ah siseh, van ah siseh, zeizong vialte ka Jesuh thawngin a remter dih hna e ti by means of Christ's blood on the cross. Vailam cung i a thisen a luangmi thawngin nangmah le keimah zong kan sualnak vialte a kan thenh dih. Cu caan in ah Jesuh nih a tuahmi vialte hi ho caah nangmah caah ho caah keimah caah kha a tang ah zeidah kan tuah awk a si ti ka chim cang zak ro zo to. This includes you as you were once far away from God. Hika zawn te ṭha van zoh ta ka duhmi cu this includes you hi thil kong ah nangmah naa tel ve ti who were ti na rak si e ti far away from God. Pathian sin na rak hlat tuk a ti cu kha zo hmanh u. Pathian sin na rak hlat tuk timi zeidah nan ruah? Pathian i hlat hi zeidah a si? Pathian i nei hi zeidah si ti nan ruah? Ha. Zo, atu ah hin biaknak chungah nan rak um peng ko nain Pathian in rak i hlat tuk. Khoika in na thinlung in Bawipa hlat tuk. Na thinlung in Bawipa hlat tuk. Biakinn ah na ṭhu dir peng ko nain na thinlung nih Bawipa hlat tuk zeiruang a nawl na ngeih lo caah. A nawl a ngai lomi thinlung nih cun Bawipa hlat tuk. Cu ruangah Bawipa tinmi an hmu kho ti lo. Cu ruangah Bawipa chawnhmi an thei kho ti lo. Lam hlat tuk in Bawipa chawnhmi an thei kho ti lo. Nan thinlung nih khan lam hla tuk a um ee a ti. Nangmah cu you are away from him a ti. Cucu biaknak chung nai zuam tuk ko nain biaknak chung na ṭhu dir ko nain Bawipa he na rak hlat tuk ee a ti. Kha zong man amah kan hmuh ning si cu kai ne. Bawipa kan hmuh ning si. Nang cu lam nai te kum ko rua ti na ruah. A hna zeidah tuah ka zawn in you are his enemies. Nangmah cu a ral na si ee ti. Nihin ah minung nih hi Pathian ral kan si ti kan ruat lo cu tu hi. Pathian ral hi Satan lawng hi Pathian ral kan ruah cu. Nan nih ruah ning ahcun Satan lawng hi Pathian ral ti nan ruah. A nawl a ngai lomi paohpaoh hi Pathian ral kan si dih. Kan nawl lai. A nawl a ngai lomi paoh hi Pathian ral kan si dih. Pathian ral na si cang hnu ahcun Satan naa khat pah. Zeihmanh na dang ti lo. Cucaah cun ka ṭha ko rua ti naa ruah lio ah khan Pathian ral na rak si ziar kho. Nawl na ngeih lo ahcun. Nawl na ngeih lo ahcun. Cucaah cun Khrihfa biaknak na chung na um ruangah ka ṭha timi ruat citcet lai ci. Hi kan zoh tuah. You were your enemies, separated from him ti. Amah kha naa ṭhen ee ti. Amah kha naa ṭhen ee ti. He has reconciled you to himself through the death of Christ on the physical body. Jesuh Khrih a thihnak thawngin nangmah he remnak a ser ṭhan ee ti ka zoh to kha. Cucu ka hrai ka hrilhfiah lai ka donghter lai. Atu ah nu le va nan si ko nain nan thinlung aa hlat tuk. Minung tampi cu physical in ti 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 sai nu le va nan si ko nain nan thinlung aa hlat tuk. Zeiruangah nan ruahnak nan hmuhpiak thiam lo. Nan duhnak nan hmuhpiak thiam lo. Cucaah hmunkhat te nan um ko nain lam hlat tuk in nan um chunglei ah. Hi cucu he khat. Cucu he khat. Bawipa nan sin a um kalṭi peng ko nain nangmah nih na hmu kho lo caah lam hlat pian a um. Cucaah na duhmi na tuah. Bawipa nan hmu dih ko. Na pawng te a ṭhu dir peng ko. Sihmanhsehlaw nangmah lung naa rin caah nangmah nih a ṭha na timi lawng kha na tuah i nangmah hmu ning lawng na kal caah tampi na thinlung nih Bawipa a zoh ti lo caah na hlat tuk. Hlat timi cu lungput a si cu. Nei timi cu lungput a si cu. Kha bia kan hal la. Atu ah hin lamhlat bia na ummi na hawi zong kha na thinlung tein na ruah peng ahcun hmunkhat um ṭi ko. Atu zong nu le va zong hmunkhat nan ṭhu ṭi ko nain nan thinlung kaa dang pi cun nan hlat ṭhiamṭhiam ko. Zeidah ka chim duhmi si? Nihin ni hin Bawipa ṭhutdir ti zei a si? Bawipa ṭhutdir ti cu thinlung i khah a si. Ruahnak i khah a si. Hmuhning i khah a si. Cucu nawl ngeih a si. Nawl na ngeih tik lawngah Bawipa ruah ning na ruah lai. Nawl na ngeih tik lawngah Bawipa hmuh ning hmuh ve lai. Nawl na ngeih tik lawngah Bawipa sining chungah kan na hlang kho lai. Cucaah langhter ka duhmi cu nihin ah Khrih nih pum khat si dingin a kan khamh. Amah he pum khat si dingin. Atu ah nu le va hi pum khat nan si lo cu. Nan si nan si ding a si ko nan pum khat nan si lo. Zeiruang ah nan hmuh ning aa khat lo. Nan i hrawm kho lo. Nan i dawt lo caah aa khat ti lo. Pakhat le pakhat nan nawl nan ngeih lo caah aa khat ti lo. Cu ruangah innchungkhar a rawk peng. I khah a hau. I khah a hau. Cucaah Paul nih ca kuatnak ah Filipi chungah lungthin i khat u a ti. Lungthin i khat u a ti cu kha lungthin khahnak ding caah cun zeitindah mi pahnih ruahnak ai khat lomi lungthin a khah kho nan ruah? Mi pahnih lungthin a khat lomi kha i khahnak ding caah cun na duhnak na kaltak hau, na duh a duhnak na kaltak ve hau. Cucaah Bawipa nawl ngai veve u law ai khat ko la. Bawipa nawl ngai veve u law a khat bak ko la. Kha lo khawh si lo. Cu aa khat ni nih cun pakhat nan sinak a langhter lai i cucu vanram. Cucu chungkhar vanram. Bawipa nawl a ngaimi nih chungkhar vanram an dirh. Cucaah tuzan ah hin chungkhar ceuter duh dingah Bawipa nih hodah thim nangmah. Nu ka ti lo, pa ka ti lo. Nangmah khan thim. Sihmanhsehlaw innchungkhar na ceuternak ding cu nangmah ceu na si lai lo. Jesuh ceunak a si lai i cu Jesuh ceunak cu a nawl ngaihnak in a nawl ngaihnak in na ṭhawnter thluahmah lai. A nawl ngaih na ṭhawnter thluahmah lai. Na ceunak kha ceuter thluahmah ko, ceuter thluahmah ko, ceuter thluahmah ko. Buai rih hlah. Buai rih hlah. Na ceunak kha a khah tikah na nun ah Khrih ceunak a khah tikah kha a khatmi kha a hong lang te lai. Ka nolh lai. A hong lang te lai. A lang tikah na va nih hmuh lai. A lang tikah na nupi nih hmuh lai. A lang tikah na fale nan hmuh lai. An hmuh tik poah Khrih ceunak nih a thlen te hna lai. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cu ruangah tuzan thawk in Khrih lawnglawng zoh u law nupi nun ta ngol, na va nun ta ngol, na fa nun ta ngol. Bawipa nih an duhpiakmi kha pakhatnak a chia lo. Nautatnak ngei lo tein, i fahsak lo tein. Bawipa nawl ka ngai ti lungput ngei law. Bawipa nih an fialmi kha nawl ngai law. Na innchungkhar kha nangmah na remh lai lo, a nawl na ngeimi Khrih na remh lai. Na innchungkhar nangmah na zohkhenh lai lo, a nawl na ngeimi Khrih na zohkhenh lai. Cuticun nan innchungkhar ah Bawipa i lawm lai. Cu taktak cu nihin ah vawlei kan nun hnawhchan a si. Cucaah tuzan thawk in ka dawtmi kunau hna, nanmah le nanmah i fih u. Nanmah le nanmah i fih u. Bawipa hmunhma pe hna usih. Kan nun ah Jesuh bawi cang seh. Kan innchung ah Jesuh bawi cang seh. Kan Khrihfabu ah Jesuh bawi cang seh. Kan hriamnam ṭhabik cu nawl ngei si cang seh. Minung lei zoh loin Bawipa lawng zoh hna usih law, minung hmu loin Bawipa tu hmu hna usih law. Zeizong vialte kan tuahmi kha minung ca ka tuah timi lungput ngei loin Bawipa caah ka ṭuan timi lungput in tuah hna usih law. Kan dihlak nunnak ah Bawipa sunparnak pe hna usih. Bawipa na bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh.